Hayırlı gün bolsun hürmetli körermendер. Saltanat Смағұл тегі, өлара. Айтайын тыңдасаң қастерлім. Мұң зарын қайтесің бас келдің. Мейірім бір аты ананың көзінен тамбайтын жас көрдім. Ешкімге қойылмас сұрағым. Кейінге шегінші бір адым. От іші қалғанда бес бала тағдыры болар деп шыдадым. Соңына қалдырмай таңбасын, дүрмекпен аударды арбасын. Ер арып тулақ боп өтті ғой, ол менің арласым, қандасым. Қуаты болмаса сөзімнің, жақындап қалғаны кезімнің. Кеншілер ажалын құшарда, сезімбей қалсам деп көзілдім. Өзіме таңсық боп үлгім кей, маңайым бергенде шүлдірлей, қуанып жүргендей күй кешіп, қуарып тұрдым мен білдірмей. Соңымнан дебедім ергенім, дейсің ғой кірмейді көргегім. Ақ қанат көгершін жол кесті, жазушы қыз қайтты сенбедім. Боз торғай дірілдеп тоңғанда, жарымай сорлана қорғанға, бөбегін биіктен лақтырып, өз жанын өзі кеп жойғанда, дірете қалдым мен түсім деп, қазақ ол рух деп, күшім деп, Денисті билетіп мұз үсті, ойымда тұр едім мүсін деп, жұбатпа қастерлім шерлімін, жақыным жерледі өрлігін, жасампаз бола алмай жабығып, жол жүріп кетеді ендігім, өлең боп қалатын белгімін.